Táid a go le cúirenis I gceann second ach ba bhalaim tosaí le rán. Bhfuil si bhré. Cúigear fear tógáiltí, I tógáiltí, I tógáiltí. Cúigear fear tógáiltí, hi fear síos is lig seascí. Ceathair fear tógáiltí, I tógáiltí, I tógáiltí. Ceathair fear tógáiltí, hi fear síos is lig seascí. Trúthar fear tógáiltí, I tógáiltí, I tógáiltí. Trúthar fear tógáiltí, hi fear síos is lig seascí. Burt ar tógáiltí, I tógáiltí, I tógáiltí. Burt ar tógáiltí, hi fear síos is lig seascí. Fear amháin tógáiltí, I tógáiltí, I tógáiltí. Fear amháin tógáiltí, hi síos is lig seascí. Iontach. Nis, mar recinn sib, tá neart rudí deasa ar an mard an seo rúm. Ba bhalaim a go le cúra, agus iad a churisteach iad a agrú ina go Tacair, agus an sin feicimiid ó bhfuil éon chosúlacht idir na Tacair, ó bhfuil siad mar a chéile. Bhfuil si bré. Tosnaíonn an seo, cúra muid iad. Haon, dó, trí, ceathair, cúig, sé. Cúra muid na báid inis. Haon, dó, trí, ceathair, cúig, sé, seacht, a hácht. Bhfuil siad ar chomhéid? Bhfuil siad mar a chéile? Níl, tá Tacair amháin níos mó ná an ceann eile. Seicáilmuid. Ceanglómuid iad sin, sin péir a chuin ceann, trí cín a chuin ceann, cheir cín a chuin ceann, chúig cín, sé cín sa dáthacair, ach ce tá focaí? Tá péir sa bhreis in seo. Tá níos mó báideán ná mar atá eitileán. I bhfeicinn muid? Nílach sé cín in seo agus 8 cín in sin. Muid an nún in seo, gus breanú muid ar a Tacair seo. Cúra muid iad le chéile. Haon, dó, trí, ceathair, cúig, sé, seacht, a hácht, a naoi, 10. Céimiid béiríonán. A haon, a dó, a trí, a ceathair, a cúig, a sé, a seacht. Ó bhfuil siad ar chomhéid an ionad an méid atá sa dáthacair? Ní ionan. Tá níos mó cáiríonán ná mar atá béir. Breannar seo. Haon, a dó, a trí, a ceathair, a cúig, a sé, a seacht. Tá muid rite amachchas béiríní, s cimiid cá tá focaí? Trí cín. Cuir me mar rialóiristeach an sin, s feicinn muid go bhfuil trí cín bhreise sa Tacair seo. Tá níos mó cárán ná mar atá béir. Bhfuil Tosnaíonn duchad bhréagáin agrú sa mála, iad a chúra, agus iad a leagan amach I Tacair, agus féach an bhfuil na Tacair ar chomhéid ó bhfuil siad mar a chéile.